Mojtaba Khamenei eleitu nu'udar líder supremu foun Iraun nian, movimentu ida-ne'e bele hamosu eskalasaun funu, tanba Donald Trump bolu ona Mojtaba hanesan opsaun ida ne'ebé la aseitavel. Mojtaba Khamenei mak oan-mane daruak husi líder supremu Iraun, mak toban Ayatollah Ali Khamenei, no sei preenxe vaga ne'ebé mamuk, hafoin Khamenei mate iha atake aéreu norte-amerikanu nian, iha loron 28 fulan Fevereiru, tinan 2026. Membru sira husi órgaun kleru nian ne'ebé responsavel ba selesaun husi autoridade aas liu Iraun nian fó sai desizaun ne'e iha domingu loron 8 fulan Marsu tinan 2026. Husi Guardian iha segunda-feira, loron 9 fulan Marsu ne'e. Movimentu ida-ne'e bele hamosu liután eskalasaun funu, tanba Donald Trump rekoñese ona katak Mojtaba Khamenei maka susesór ne'ebé provavel liu no nia konsidera rezultadu ne'e la aseitavel. Nomeasaun Mojtaba Khamenei marka ba dahuluk dezde Revolusaun Islámika tinan 1979, ne'ebé lideransa supremu Iraun nian pasa husi aman ba oan. Ida-ne'e maka dezenvolvimentu ida ne'ebé provavelmente sei hamosu debate iha Iraun kona-ba emerjénsia sistema dinástiku iha nasaun ida ne'ebé harii ho esplísitu atu hamonu ukun ereditáriu husi Xia. No Mojtaba sei troka Ayatollah Ali Khamenei ne'ebé ukun Iraun durante tinan 37 nia laran. Nune'e Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hatete iha domingu ne'e katak líder supremu Iraun nian tuirmai sei la dura kleur bainhira Teerão la hetan uluk ninia aprovasaun. No Trump bolu Mojtaba Khamenei hanesan opsaun ida ne'ebé la aseitavel. Prezidente norte-amerikanu ne'e rejeita perspetiva husi lideransa Khamenei nian no ezije katak Washington tenke iha liafuan ida iha diresaun polítika futuru Iraun nian. Reportajen Imelda Mota, Televizaun Timor Post.